Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri lehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin amin thumma amin. Bugünkü dersimizni Sure Araf'ın 55. Ayetinden başlap devam kılımız. Estaizu billah. Ud'u rabbakum tadarru'a ve hufya innehu la yuhibbul mu'tedin. Allah subhanahu ve teala ilgirki ayetlerde kıyametninki ahvalları, kıyamette bulduğun insanların meyli ehli cennet olsun, meyli ehli devzih olsun, meyli ardı qağallar olsun. Bularning beshidan o'tkaziladigan ba'zi ahvollarni bizga so'zlagandan keyin Allah subhanahu va taolo eng oxirida o'zining osmon va zaminning yaratquchisi, osmon va zaminning Robbi, arshining Robbi, kecha va kunduzning Robbi, oy va kunning, quyoshning, yulduzlarning hammasining Robbi, ularni biz uchun musahhar qilganligi va barliq bularning o'zini Alloh subhanahu va taoloning idora qilganligi, barliq tadbirlar, emirlar, fermanlar Alloh subhanahu va taolodan keladiganligidan iborat bu haqiqatni bizga uqtirgan edi. Ya'ni o'zining borligi va birligi, qudratining naqadar buyuk ekanligi, azamatini uqtirgan edi. Uqtirgandan keyin demak bizga tunishtirgan edi Alloh. Tunishtirgandan keyin bu oyatda Alloh subhanahu va taolo deydiki, undaq sizlar ilgirki oyatda jannatni tundinglar, davzaxni tundinglar, jannat kirdigan ahvollarni bildinglar, davzax kirdiganlarning ahvolini bildinglar. Va koinot va mavjudiyatning maqsadsiz, g'arazsiz bir holda emas, Alloh taoloning maqsadli, g'oyalik holda sizlar uchun musahhar qilib yaratilganligini, bu narsaning hammasining xoliqi Robbining Alloh ekanligini tundinglar. Undaqda sizlarga nima deyish lozim, nima qilish lozim desa, undaqda Alloh bilan bo'lgan aloqangni duo orqali qilinglar. Udu robbakum. Sizlar sizlarning Robbingizga duo qilinglar. Zari tazarru qilgan holatda va maxfiy bo'lgan holatda. Mayli zari tazarru qilib duo qilinglar va mayli maxfiy qilinglar, sizlarning Robbingizga duo qilinglar. Dua hammamizga ma'lum ibadetdir. Rabbukum ud'uni astajib lakum innellezina yestekbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sizlarning Robbinglar shundoq dediki, ud'uni astajib lakum. Sizlar meni chaqiringlar. Menga duo qilinglar. Men bilan pichirlashinglar. Menga holingni aytinglar. Menga shikoyatinglar bo'lsa aytinglar. Astajib lakum. Sizlarga ijobat qilaman. Innellezina yestekbiruna an ibadati. Hakikaten bana ibadet qilishdan bosh tortganlar, ular pat fursatda jahannamga kirdi dedi. Demak, Alloh taolo avval duo qilinglar deb bo'lgandan keyin eng oxirida bana ibodat qilishdan bosh tortganlar degani, duo qilishdan bosh tortganlar degani. Undaqda duo ibodatdir. Ulug' payg'ambarimiz Muhammad alayhissalatu vassalamning so'zida aytdiki, ad-duo mukhul ibada, ad-duo silahul mu'min. Duo mu'minning quroli. Duo shundaqla ibodatlarning jilikidir. Jiliksiz inson mavjudiyati, hayoti bo'lmaganidek, ibodatning ruhi, ibodatning jiligi duodir. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda qul ma ya'ba'u bikum robbi laula duaukum deganki, Muhammad alayhissalatu vassalam, sizlarning Allohga bo'lgan duosinglar bo'lmasa, Allohga bo'lgan yelinishinglar bo'lmasa, Allohga bo'lgan yalvarishinglar bo'lmasa, Allohga bo'lgan pichirlashinglar bo'lmasa, Allohga bo'lgan eng yaqindan bo'lgan aloqanglar bo'lmasa, ma ya'ba'u bikum, sizlarni Alloh nima parvo qilsinki? Sizlarning nima ahamiyatinglar borki? Dedi Alloh. Uning uchun duo Alloh subhanahu va taolo bilan pichirlashmoqdir. Duo hamma narsadan voz kechib Alloh subhanahu va taologa yuzlanmakdir. Duo hayotning boshlang'ichidir. Duo insonni inson qilgan narsadir. Duo insoniyat dunyosining tarixining bo'sug'isidir. Rabbana zalamna anfusana va illam tagfir lana va tarhamna lanakunanna minal khasirin. Duo hayotning boshlang'ichidir dedim. Chunki Odam alayhissalatu vassalam o'zining jannatini yo'qotganda, o'zining jannatini yo'qotib qo'ygan vaqtning o'zida avval birinchi qatim zaminga tushganda o'zining odamiyligini, o'zining odamligini his qilgan, o'zining odamiy hayotini boshlagan, nima bilan boshlagan desa, duo bilan boshlagan. Ey Robbimiz, biz zulm qildik. Sen agar mag'firat qilmasang, sen rahim qilmasang, biz ziyon tortishlardan bo'lamiz degan bir duodan iborat edi. Duo hayotdir. Duo hayotning oxiridir. Shunga da'vahum fiha subhanakallahumma va tahiyyatuhum fiha salam وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وقال الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Cennet kirdiganlarning halini Allah Subhanahu ve Teala ayetip bizge dedi ki aynen. Ey Rabbimiz, sen en güzel büyüktür sen. Sana bağırlık hamd sanaları bolsun. Eğer sen bizni bu cennet yoluna başlamagan bolsan, biz bu doğru yolunu tapamagan bolattık. Demek dua hayatının başlanışıdır. Dua Allah Teala'nın ilgirki ayetleri degendek dua hayatının devamıdır. Ve hazır şerisini bergen ayettek dua en ahırkı hayattır. Cennetin insanlarının Allah Subhanahu ve Teala çakıydıganlığı. Subhaneke Allahumma ve tahiyyetuhum fiha selam ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin deydiganlığı ayetlerde bayan kılınmakta. Ve la tufsidu fil ardı ba'de islahiha ved'uhu havfa ve tama'a inne rahmetallahi qaribun minel muhsinin. Tadarruan degan bir kelimede biraz toxtalish to'g'ri keldi. Ma ayetke kelishdan burun, chirishdan burun tadarruan degani shu sütlük hayvanlarının yılının sütüden tolap egilgan vaqtini deyiladi yoki bulduqlab süt chiqayotgan vaqtini deyiladi. Uning uchun dua shundoq dua qilinadiki, sizlar xuddi hayvonlarning o'zlarining bolalarini emitadigan vaqtning o'zida ularning yilinlariga qanday sut kelsa va qanday bulduqlab sut chiqqan bo'lsa, butun vujudidan sizlarmu butun vujudingdan zar tazarru qilib ergan holda Allah Subhanahu ve Teala'ga yar bo'lgan, yalvargan holda o'zingning eng kichik ekanligini, Allah Subhanahu ve Teala'ning buyuk ekanligini his qilgan holda Allah Subhanahu ve Teala'ga eslanglar degan ma'noda tadarruan. İnnehu la yuhibbul mu'tadin. Allah Subhanahu ve Teala tecavüzçilarni sevmeydi. Bu ayetni ba'zilar dua debakkaligi haddini eshib ketsa degan mufassirlar mavjud. Albatta unda emas. Allah Subhanahu ve Teala qancha dua qilsa bo'ladi. Dua ibodat. Shuni Allah ma ya'ba'u bikum dedi. Sizlarning duosinglar bo'lmagan bo'lsa Allah sizlarga hech parvo qilmaydi. Qimmatni bermaydi sizlarga. Qadr qimmating nima Allohning oldida? Duosinglar bo'lmagan bo'lsa dedi. Bu la yuhibbul mu'tadin degani Allah mu'tadillarni sevmaydi degani insonlar dua qilmasa, Allah Subhanahu ve Teala qaytmasa, Allah Subhanahu ve Teala bilan navbat kelgan chog'da pichirlashmasa, u insonning mu'tad ekanligini, tecavüz ekanligini Allah Subhanahu ve Teala bu ayet işaret qilmoqda. Ve la tufsidu ve sizlar yer sharida buzuqchilik qilmanglar. Allah Subhanahu ve Teala yer sharida buzuqchilik qilmanglar, o yer sharining isloh bo'lganidan keyin. Subhanalloh. Vad'uhu xawfa va tama'a. Ya'ni lan dua qilinglar Allohga. Alloh taolaning azobidan qo'rqib va tama'an va rahmatidan umid qilib. Bayna raja val xavf degan tu. Bak qo'rqib ketib, hamma zodi, hamma narsani yo'q etib bundan bo'lmanglar. Bak umid qilib Allohning rahmati cho'ng deb xatolik nima qiladigan manda ishlim bo'lmanglar. Ya'ni qo'rqish bilan umid arasida bir tengpunglikni saqlagan asosda Alloh Subhanahu va taologa qulchilik qilinglar. Allah Teala bu yerda va la tufsidu fil ardi ba'da islahiha yer sharini buzuqchilik isloh qilgandan keyin sizlar buzuqchilik qilmanglar degani nima ish deganda Alloh Subhanahu va taolo xuddi yer sharining ko'klanishini, yer sharining gullanishini duoga bog'layotdi. Dua demak o'zini e'tirof qilmoq demak. Dua demak Alloh bilan bo'lgan aloqasini yangilamoq demak. Dua demak o'zini Allohga e'tirof qilmoq, Allohning oldida asos turmoq, Alloh Subhanahu va taoloning oldida para tuturmak demek. Bir insan Allah Subhanahu ve Teala'nın Allah ekanligini tanısa, o'zining inson ekanligini tanısa, Allah'ın büyük, o'zining kichik ekanligini, o'zining hech narsaga arzimaydigan ekanligini tanıganida elbette ki o insan qanday bo'ladi deganda yer sharida isloh uchun harakat qiladi, ifsod uchun harakat qilmaydi. Bundan Allah Subhanahu ve Teala bir da'vat qildi. Duodan keyin yer sharini isloh qilish, yer sharining islohotidan keyin buzuqchilik qilmaslik deganga tavsiya qilgani bizdagi dua bilan er ko'karar, yomg'ir bilan yer degandek yomg'irdan bahs qiladi Alloh Subhanahu va taolo. U yerga kelamiz. Shunga dua bir insonning shaxsiy o'zini isloh qiladi va aynidan keyin isloh bo'lgan u inson yer sharida so'zini, harakatini, qadimini tasodifiy bosmaydi-da, unda bo'lganligi uchun fitna fasod yer sharida bo'lmaydi. Uning uchun sizlarning duoga qo'l ko'tarmasliginglar, dua orqali Alloh bilan pichirmasliginglar yer sharining buzuqchiligini keltirib chiqardi degan ma'noda. Xavfa xavfa va tamaa degani Bir insan elbette ki bekmi qo'rqib zot faqat davzaxga kirib ketdigandek, jannatga kirmaydigandek, bundoq bo'lsa Allohga yomon gumon qilgan bo'ladi. Va tamaa, tama qilgan holatda degani Alloh subhanahu va taoloning rahmati, Rahmanur Rahim bo'lgan zot, Alloh subhanahu va taolo o'z nafsiga rahmatni prinsip qilgan zot, Alloh subhanahu va taoloning rahmati har narsaning ustiga kengri bo'lgan zot, vasiat kulli shay'ir rahma deyish orqali parvo qilmasdan xatolikning ustiga xatolik, xatolikning ustiga xatolik qilaveradigan manda ahvoldamichu bo'lmanglar. Sizlar tama va xavf orasi ichida Alloh subhanahu va taologa qulchilik qilinglar. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Haqiqatan Alloh subhanahu va taoloning rahmati muhsinlarga eng yaqindir. Kim u muhsin? Muhsin degan payg'ambar alayhissalatu vassalamning tili bilan en ta'budallaha ka'an lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sen shuki Alloh subhanahu va taologa qulchilik qilg'aysan, Alloh subhanahu va taoloni sen ko'rmasanmi, Alloh meni davomli ko'rib turdi. Alloh ustimda hozir nazir, Alloh taoloning kameralari, Alloh subhanahu va taoloning kiramin katibin, hafidin bo'lgan farishtalari mening ustim turib turdi deb barliq ish harakatlarni shunday qildigan inson muhsinlarning qatoridan. Mana Alloh subhanahu va taoloning rahmati bularga yaqindir. Va huvallazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta iza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit faanzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. U Alloh shunday qudratli zotki, yomg'irni avatidi. Yursilu riyaha bushran debmi qiroat qilg'liq, Abdullah ibn Abbas nushran debmi qiroat qilg'liq. Nushran bo'lsa yomg'irlarni zaminlarga, dengizlarga chachidi degan ma'noda, bushran bo'lsa xabarchi degan ma'noda. U Alloh shunday qudratli zotki, avatidi sizlarga shamolni avatidi, xushbushoratni xabar qilib avatidi. O'zining rahmatining oldida. O'zining rahmatining oldida degani nima rahmat? Yomg'ir. Alloh subhanahu va taolo yomg'irni o'zining rahmati deb atamoqda. Tabiiyki, yomg'ir o'lib ketgan, qag'irlab ketgan zaminlarni tirgizadigan, o zaminlardagi barliq o'simliklarni, ko'ktatlarni va shundaqla insonlarni hayotlikning manbasini umuman qilib aytganda, vaj'alna minal ma'i kulla shay'in hay. Biz hayotlikning manbasini suvdan qildik dedi. Hayotlikning manbasi bo'lgan suvni yog'dirishdan burun Alloh subhanahu va taolo shamollarga buyruq qilib, shamollarni avatidi dedi. Hatta iza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit. Hatta bu şamallar dengizlarga tushib bir bulut hosil qilsa, thiqalan ig'ir bo'lgan bulutlarni ko'tarsa, suqnahu shu bulutlar orqali biz sug'ardik biz li baladin mayyit o'lik shaharlarni. Faanzalna bihil ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat. Shu suvning sababi bilan tushirdik biz shu suvni, ha, yo'q. Faanzalna bihi nazil qildik biz shu ig'ir bulutlarni ko'tarib mangan suvni, bulutlarning sababi bilan suvni qanday qildik? Tushirdik. Fa akhrajna bihi chiqardik biz shu suvning sababi bilan har bir mevalarning turliklaridan, turlik mevalardan chiqardik. Kazalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Shuningdek biz ey insonlik o'likdan chiqaramiz sizlarning o'ylanishingiz uchun, va'z nasihat olishingiz uchun, tafakkur qilishingiz uchun. Aziz qarindoshlar, bu yerda ajoyib bir Qur'oniy uslubdagi o'qitish mavjud. Tamsil. Alloh subhanahu va taolo bu yerda yomg'irni o'zining rahmati qilib bekitdi. Tonnalagan suv bizning ustimizda qanday turdi? Tonnalagan suv qayerda qanchalik, qayerga qanchalik suv lozim ekanligini bu bulutda aql olmasa, bulutda ko'z olmasa, bulutda quloq olmasa, bulutda iroda olmasa qanday bo'ladi? Buning bir tarafi. Endi Alloh subhanahu va taolo bu yerda bizga duodan keyin, yer sharining islohotidan keyin Alloh subhanahu va taolo shamolni, yomg'irni, osmondan tushgan suv orqali biz o'lik shaharlarni gullantiramiz, ana shuningdek o'liklarni chiqaramiz degani ajoyib alohida bir tamsilidan iboratdir. Va Alloh subhanahu va taolo demakdiki, ey inson, sening qalbing gullangan, sening qalbing ekinzorliq bir zaminga o'xshaydi. Duo orqali Allohga pichirlash, duo orqali ko'zlaridan chiqqan yosh u zaminga tushgan tomchiga, qalbingdan iborat bo'lgan zaminga tushgan nimaga o'xshaydi? Yomg'irga o'xshaydi, suv tomchilariga o'xshaydi. Xuddi suv tomchilari, osmondan tushgan suv tomchilari ekinzorliq zaminga tushish orqali zaminni ko'kiltib, butun o'zlik insoniyat dunyosiga hayot baxsh etgandek, tabiiyki sen albatta Allohga esilsan. Allohga yolvorish orqali qalb zaminingga duo orqali Yeşinden ibaret bo'lgan bu tamchini qanday qilsang, töksang, senin beden ülken, beden zeminin köpleydi, yaşırdı ve Allah subhanahu ve teala'ya layık olan bir şekilde insan buludu demekçi. Kezalike nuhricul mevta leallekum tezekkerun degenimi Allah subhanahu ve teala biz ey insan ülükni çıkarımız ki sen qanday qilg'aysa, vaz nasihat qilg'aysa degeni senin ölüşün, uxlashing, qopishing, yashishing ve ölgenden keyin tirilishing tabii ki mush şamal, şamal qara, bulut qara, minglagan tonlagan sularni ko'tarish orqali nega qanchalik suv lozim bo'lgan bo'lsa, palaqqida insoniyat dunyosini halok qilgan darajada uni to'kib o'tmasdan ayrim-ayrim donima-dona, tamchima-tamcha to'kishi va anzalna minas samai ma'an biqadar. Alloh taolo Qur'oni Karimda dediki, kim qildi uni? Biz qildik. Biz bu suvlarni biz o'lcham bilan tushirdik. Palaqqida to'kib o'tgan bo'lsa, yoki bo'lmasa tul yog'dirgandek yog'dirib o'tgan bo'lsa, ya taq tushgandek tushayotgan bo'lsa, albatta bu yerda insoniyatning hayoti emas, barliq o'simliklarning, yer sharining hayotlik bo'lmaydi dedi. Vel bedelut tayyibu yahrucu nabatuhu biizni rabbi vellezî habuse la yahrucu illa nekida. Hem de güzel şehir, güzel zemin, terilg'i ekinzar zemin. O o'zining nabatini o'zining Rabbining izni bilan chiqirdi, qonuniyati bilan güzel bir usul berdi. Vellezî habuse la yahrucu illa nekida. Ama ekinzar bo'lmagan zaminga kelsak, elbette ki o faydasız narsadan başqani o'stirmaydi. Onun için senin bedeningdan ibaret bo'lgan bu yer sharining eng qo'mondoni, eng başkenti, baş podshoyi bo'lgan qalb zaminingni dua orqali, Alloh bilan pichirlash orqali yaxshi ta'minliginingda o qalbing yaxshi usul berdi. Xuddi yer sharining ekinzorligiga yomg'ir yog'sa go'zal usul bergandek. Agar o qalb zamining sho'r bo'lsa, gunoh ma'siyat bilan, duosizlik bilan, ilohsizlik bilan Alloh bilan bo'lgan aloqaning uzoq bo'lishi bilan qanday bo'lsa, qag'izrab ketgan bo'lsa, u sho'rliqqa aylanib ketgan bo'lsa, tuzumga aylanib ketgan bo'lsa, undan foyda kelmaydi. Uning uchun al mu'minu kal matar haythuma waqa nafa. Ramazon butining gapi bu to'g'ri gap. Mu'min kimga o'xshaydi desa, bir yomg'irga o'xshaydi. O yomg'ir qayerga tushsa, o'z nasibini qo'ydida manfaat berdi insonga. Uning uchun Alloh subhanahu va taolo bu yerda bir mu'minning qalbini tasvirlayapti. Mu'minning qalbini nimaga o'xshatadi desa, osmondan tushgan yomg'ir, osmondan tushgan bulut va u bulutlarning dengizlarga va daryolarga berib shamol orqali bulutning hosil bo'lishi, eningdan keyin donima-dona insonlarga manfaat berishi. U güzel zaminga tushsa, u güzel zaminning qanday qildiganligi, güzel ko'ktatlarni, nabatotlarni, hosillarni berdiganligi. Agar qag'izlab ketgan sho'rliq bir zaminga tushsa, unga bir foydasi bo'lmaydiganligi. Bu bir kinoya, istiora va misoli tamsiliya mavjud. Kezalika nusarriful ayati liqawmin yashkurun. Mana deydi Alloh subhanahu va taolo, albatta biz shuningdek qanday qilamiz? Oyatlarimizni sizlarga qaytma-qayta bayon qilamiz. Liqawmin yashkurun. Ey insonlar, sizlarning shukr qilishingiz uchun. Ya'ni Alloh subhanahu va taoloning bu ne'matlarini, san sanoqsiz ne'matlarga nisbatan shukr qilishinglar uchun Alloh subhanahu va taolo dedik. Biz oyatlarimiz mana shunday tafsili bayon qilamiz. Laqad arsalna Nuhan ila qawmihi faqala ya qawmi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Alloh subhanahu va taolo bu yerda Nuh alayhissalatu vassalamdan iborat bir payg'ambarning eng avvali payg'ambarning peshvosidan so'z ochadi. Bu bo'lsa ulug' payg'ambarimiz Muhammad alayhissalatu vassalamga bir nima tasalli. Ey payg'ambar, sen bu Qur'onni yetkazish yo'lida, vahiyni yetkazish yo'lida o'xshamagan fikrlar, o'xshamagan musibatlar, o'xshamagan azor kulfatlarga duch kelding. Unda bo'lganligi uchun sana qara. Endi sendan ilgariki sana o'xshash vazifani o'tab boqqan sening maslak eshlarining bir xabarlarini berayli deb Rasulullohga tasalli maqsadida Nuh alayhissalatu vassalamning qissalarini Alloh subhanahu va taolo bayon qilmoqda. Laqad arsalna Nuhan ila qawmihi faqala ya qawmi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Albatta jazman biz avatdik, biz Nuhni o'zining xalqiga avatdik. Nuh dediki, ya qawmi, ey xalqim, ya qawmi, qarindoshlar, uning uchun avval xish, ondan darvish. Har narsa Xalqimizdan başlanadi. Onun için Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı ve endir aşiretekel akrabin degenden keyin en evvel o'zining aşiretlerini, qabilalarini chaqirish orqali haqiqatni yetkazgan edi. Onun için her bir peygamberning og'zidan chiqargan narsa ya qavmi, ey xalqim. Onun için tabiiyki bizning tilimizni, bizning tilimiz arabcha bo'lmaganligi uchun dinni tushunishda o'zimizning til bilan tushunadigan bo'lg'achqa biz arablarga va yoki boshqa millatlarga nisbatan o'zimizning mas'uliyati bor. Tirsak, lekin avval xish, ondan darvish. Avval o'zimizning xalqi, avval o'zimizning ashirati, millatidan boshlanadi. Bu buning dalili. Shuni İmam Azammi o'sha zakotni berishdan avval aqrabolaringizga beringlar, ondan mahallangizga beringlar, andan keyin mahalladan keyin yeza, yezdan keyin noya, noyadan keyin viloyat, viloyatdan keyin abdun rayon, shunga o'xshash davlat shunday beringlar. Shuni zakotni bir shahardan bir shaharga yetkazishni ijoz ko'rmaydi. Bu bir belgi. Mana Nuh aleyhissalatu vesselam ey qavmim, i'budulloha ma lakum min ilahin g'ayruh. Eningdan bir, ening g'ayridan ilah bo'lmagan bir Alloh taologa ibodat qilinglar. Ma lakum min ilahin g'ayruh. Sizlarga eningdan boshqa bir ilahdan yo'q, bo'lgan bir Allohga qulchilik qilinglar deb so'z boshladi. Demak, masalani hurriyat bilan boshladi. Tevhid bilan boshladi. Bu malakum i'budulloha ma lakum min ilahin g'ayruh degani bar payg'ambarlarning birinchi qatim o'ttirib qo'ygan shuari. Inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Jazman men qo'rqayman sizlarga nisbatan buyuk bir azobning kundan qo'rqayman dedi Nuh alayhissalatu vesselam. Qala al mala'u min qawmihi inna lanaraka fi dalalin mubin dedi. Mala yutcho'nlari. Mala degan kalima jiqyalda keladi. Mala degani yutcho'nlari, oq suyaklar, atalmış jut oqsoqollari degan o'xshagan. Demak, payg'ambarlarga qarshi chiqqanlarning hammasi ana shunday oq suyaklar, gepi o'tadigan, to'lisi etiva, tuz sepva, ko'nib qolgan. A payg'ambarning gepi kiray desa, u boshqalarning ustiga desib, boshqalarning amkiga amki bilan bayolab, boshqalarning ustiga desib turib, ravaqlarini sho'lning ustiga qurib, ayında ko'nib qolganligi uchun payg'ambarlarning gepi kirgandan keyin hammasi o'xshash bo'lgan gapda. Haqda, huquqda, har narsada. Unda bo'lganligi uchun payg'ambarlarga qarshi chiqqanlar hammasi shunday odamlar edi Alloh. Faqalal mala, ya'ni yutcho'nlari, jamoatlari, shurafauhum va uzamauhum deydi. Ularning buyuklari, jutaqsaqollari o'z qavmidan. Dediki, inna lanaraka fi dalalin mubin. Ey Nuh, albatta jazman biz seni ko'ramiz, ochiq oshkora ozg'inlikning ustida ko'ramiz biz dedi. O'z vaqtidagi cho'nglar bilan, o'z vaqtidagi atalmish haqiqatsiz cho'nglar bilan, ko'nib qolgan istibdodchi oqsungak cho'nglar bilan bugungi cho'nglarning orasida bir farq yo'qki. Chiroylari o'xshash emas, zamon va makoni o'xshash emas, ismlari o'xshash emas, ammo ichki dunyosi, davatgan so'zlarining, fikr tasavvurlarining hammasi o'xshash. Chunki bular o'zi maymoq bo'lib ketganligi uchun, fikrlari o'g'lidan bo'lib ketganligi uchun bir payg'ambarga davatlangan gapni. Ey payg'ambar, seni biz ochiq oshkora, azg'inlikni ko'ryapmiz deb. Buning o'xshashini Musa alayhissalatu vassalamga Fir'avn degandi. Va fa'alta fa'alataka allati fa'alta va anta minal kafirin. Ey Musa, sen kafir bo'lasan, men qarshi chiqish orqali degandi. Halbuki kafirning kafir Fir'avn. Mana bu yerda ular o'zi ezib ketganligi uchun ozg'in insonlar nimaga o'xshaydi dedi sura Tabarakda? Ozg'in insonlar o'zining peshaynisi bilan mangan odamga o'xshaydi. Peshaynisi bilan mangib, o'zining hayotini peshaynalari bilan minib o'tkazayotgan bir inson qandaqmi o'zining oyog'i bilan tub-tuz minayotgan odamni to'g'ri ko'rsinki? Chunki unga nisbatan peshaynasi bilan mangan odam to'g'ri mangan bo'ladi. Oyog'i bilan, qadamlari bilan mangan odam to'g'ri mangan bo'lmaydiki. Uning uchun bular Nuh alayhissalatu vesselamga degan gaplari shundan iboratdir. Qala ya qawmi laysa bi dalalatu walakinni rasulun min robbil alamin. Nuh alayhissalatu vesselam ularga dediki: "Ey xalqim, laysa bi dalala, yo'q menda zalolat deydigan bir narsa yo'q." Bu bir Qur'oniy uslub, da'vatchilarning uslubi qarindoshlar. Ey go'y, sen meni ozg'in deyapsan, men degan payg'ambar bo'lsam, men degan mancha yil diniy xizmat qilgan bo'lsam, menda inqilob bo'lsa, ozg'in bo'lsang, sen o'zing ozg'in deymiz bizcha bo'lsa. Ammo payg'ambar undaq demadi. Bu bir uslubdir. Bu bir da'vat axloqidir. Faqat so'ziga so'zcha. Nim dedi? Sizlar meni ozg'in dedi ya oyatda. Fi dalalin mubin. Sen ozg'inlikning ichida dedi ya. Hayot go'zal bir Qur'oniy uslub bilan payg'ambar axloqi bilan dediki: "Laysa bi dalalatun walakinni rasulun min robbil alamin." Ey xalqim, Sizlar meni ochiq oshkora ozg'inlikda dedinglar. Sizlar degandek men unda ochiq oshkora bir ozg'inlikda emasman. Valakinni rasulun min robbil alamin. Men bo'lsam Rabbil alamin tarafidan bo'lgan bir payg'ambardirman. Nima degan go'zal ibora. Nima degan go'zal uslub, nima degan go'zal bir axloq. Bo'libmi da'vatchilarning uslub muallimi, da'vatchilarning axloqiy muallimi, ta'limi. İzhaba ila firavuna innahu tag'a faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yetezekkeru aw yakhsha. Ey Firavun, ey Musa va Harun, Firavunning yoniga beringlar. Unga nihoyat yumshoq so'z qilinglar. Güzel muamele qilinglar. La'allahu yetezekkeru aw yakhsha. U qo'rqg'ay, amangay va va'z nasihat qabul qilg'ay. Alloh taolo u Firavunning aymanmaydiganligini, va'z nasihat qilmaydigan, olmaydiganligini bilmamdi, albatta biladi. Ammo Allohning umidi yanlam nima edi? La'alla Alloh Firavunning mu'min bo'lishini, jannatga kirishini umid qiladi. Allohning umidi bu edi. Nima dedi? Güzel muamele qiladi. Buning uchun bizning ba'zi da'vat uslublarimiz, da'vatchi qarindoshlarimizninki da'vatli axloqi Qur'onga uyg'un emas, Qur'onga muvofiq emas. Shularning birida birisi bir xalifaning yoniga kelib da'vat qilib, sen andaqchi, sen mandaqchi deb boshlabdi ekan. Xalifa: "Ey paloni, men Fir'avndinmi yomon emas, holbuki sen bo'lsang menga da'vat qilish sifating bilan da'vatchi deb kelibsan mening yonimga, sen Musa bilan Harundan yaxshi emas. Men Fir'avndan yomon emas, sen bo'lsang Musa va Harun payg'ambardi bu ikkisi, uningdan yaxshi emas. Nimasi endi menga qo'pollik qilib yuriysan?" deb mush oyatni o'qigan. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yetezekkeru aw yakhsha. Mana nima bu deganda payg'ambarlarning axloqi. Nuh alayhisolatu vassalam bu yerda bir payg'ambar bo'lish sifati bilan uni ochiq oshkora ozg'inlikning ichida sen desa, uning qarshisida albatta bugungi kundagi insonlarning fikr tasavvuri bilan mana sen payg'ambarni ozg'in deydigan bo'lib ketdingmi sen? Payg'ambar ozg'in bo'lsa sen 100 qatim ozg'insan deyish kerakdi. Ammo ularning u so'ziga javob bermadi. Faqat o'zining kim ekanligini uqtirishtirishdi. O'xshash lafz bilan. Uballig'ukum risalati robbi va ana lakum va ansahu lakum va a'lamu minallohi ma la ta'lamun. Yana Nuh alayhisolatu vassalam so'zlarini davom qilmoqda. Yetkazimman sizlarga ey xalqim, mening Robbimning risolatini yetkazaman. Va ansahu lakum, men sizlarga samimiy bo'laman. Va a'lamu, men bilaman minallohi ma la ta'lamun. Men bilaman Alloh taolo tarafidan bir narsani bilaman. Andah bir narsani bilamanki la ta'lamun, sizlar bilmaysizlar. Ava ajibtum an ja'akum zikrun min robbikum ala rajulin minkum va litattaqu va la'allakum turhamun. Sizlar ta'jib qilamsizlar? Shuningdan ta'jib qilamizki, keldi sizlarga bir va'z nasihat keldi, xotirlatish keldi, eslatma keldi min robbikum, sizlarning Robbingiz tarafidan. Ala rajulin minkum, yot odamga emas, sizlarning ichingdan bo'lgan bir odamga. Sizlar meni tuniytinglar, men sizlarning ichingda cho'ng bo'lgan, sizlarning ichingdan o'sib yetilgan bir odam tug'ilman. Qarang bu gapning chiroyliligini. Bu gapning, ya'ni faqat bundaq bir so'zlarni ana shundaq bir qarshilik oldida payg'ambarlar qila oladi. Payg'ambarning varislari bo'lgan haqiqiy robboniy ulamolar qila oladi, bu mavqeda tura oladi. Umar ibn Abdulaziz xalifa ekan, kunlarning birida bir quli unga dashnam qilgan ekanda, "Ey kalb" deb bu arablar achchiq kelsa shuni bak ishlatadi. Umar ibn Abdulaziz o xizmatchisiga "Yo'q, men unda emas" deb javob bergan ekan. "Ana lastu kalban" deb. Xizmatchilar uni qamchilaymiz degan chog'da, "U sen ish dedi, men ishlamas dedim, bo'ldi, tugdi" degan ekan. Demak, bugungi kunda bizning 10 odamga yoki 20 odamga boshliq bo'lgan odamni ishlash u yoqda tursin, ozgina bir anaqa savol so'rasimi, u mumkin emas. Kalla valloh. Nima uchun deganda, Qur'on axloq, Qur'oniy axloqdan, payg'ambarlarning axloqidan, Qur'onning da'vat uslubi axloqlaridan, payg'ambarlarning da'vat uslubi axloqlaridan uzoqlashib ketganligimiz mana men deb chiqib turdi. Va ala rajulin minkum liyundirakum. Boshdan dey, sizlar təəccüb qilib qoldinglarmi? Kallangdan o'tmadimi? Shu o'tmadimi? Ja'akum zikrun min robbikum. Sizlarning Robbingiz tarafidan bir eslatma kelgan to's sizlarga. Ala rajulin minkum. Sizlarning ichingdagi bir odamga, ya tanımagan odamlar emas. Liyundirakum. Bunun o'zi sizlarni ogohlantirish uchun keldi-ku. Va litattaqu, va o'zingning mas'uliyatini ado qilish uchun, odamdek odam bo'lishing uchun, insonligingga qaytishing uchun, odamiyligingga qaytishing uchun. Men nima uchun taqvo kalimasi chiqqan chog'da davomli mush gapni takrorlayman deganda qarindoshlar, taqvo kalimasi musulmonlar dunyosida har bir guruh, har bir tashkilot, har bir partiya, har bir mazhab, mashrab tarafidan o'xshash bo'lmagan tafsirlarga ega bo'lganligi uchun hammasiga shomil, komil bo'lgan ana shu lafzlarni, shari'larni aytib keldi. Ba'zilar Faqat sufiylar kelse uzun çapanını uzun kiyip, meclis kelaşını kiyip, kol bağlap turup, mürşitlerinin aldida hü deb qilish taqvo deydi. Yana ba'zilar kelse zat nep navapni keşke namazını, zuha namazını terk etmey, teheccüdünü terk etmey, ama fakir miskinlik kelgan chog'da qo'lni uzatmay, ko'maslik silib ketiverse, uni taqvo deydi. Hem ba'zilar sexilik qildim deb ancha-muncha fakir miskinlarning beshini silab qo'yib, undan keyin farz namazlarga va shunga o'xshash ibodatlarga ahamiyat bermaydi. Ammo u uni taqvo deydi. Unda bo'lganlik uchun taqvoning şerisi, taqvolikning izohati o'xshash bo'lmaydigan izohatli izohat qilinganligi uchun taqvo kalimasi chiqqan vaqtning o'zida men nima deyman deganda Alloh subhanahu va taoloning oldidagi birinchi qitim mas'uliyatni ado qilish, andan qolsa inson oldidagi mas'uliyatni ado qilish, andan qolsa hayvon, mavjudiyat, koinot oldidagi mas'uliyatni ado qilish, his tuyg'usi bo'lish va shunga tirishib minish bu taqvolik. Pog'ini Qur'oni Karimda taqvolarning sifatini qaysi sifatlar bilan sifat degan bo'lsa, ana shu taqvolikdir. Mana taqvolik va laqad vassaynallazina utul kitaba min qablikum va iyyakum an ittaqulloh sura Nisoda o'tdi. Albatta jazman biz vasiyat qildik biz utul kitob, kitob berilganlarga min qablikum sizlardan ilgari va iyyakum ey insonlar sizlarga ham sizlardan ilgarikilarga ham sizlarga ham vasiyat qildik. Nima deb? An ittaqulloh. Alloh oldidagi mas'uliyatini ado qilib odam bo'linglar. Odamdek odam bo'linglar. Insondek inson bo'linglar. Insoniyligingni, odamiyligingni, vicdaningni, tabiiy fitratingni yo'qotdinglar. Shuni saqlab qolib, shu bo'yicha Allohning oldiga beringlar deb vasiyat qildik. Undaqda taqvolik ilgargi darslarimda deganman, yaratilish g'oyasidir. Payg'ambarlar, kitoblarning nozil bo'lishi, payg'ambarlarning avatilishi nima uchun yer sharida mas'uliyatchan odam hesab chiqish, taqvo odam hesab chiqish, muttaqi inson hesab chiqish. Mana Nuh alayhissalatu vassalamning shiorimi sizlar Alloh oldidagi mas'uliyatini ado qilishingiz uchun sizlarning ichingizdan o'sib yetilgan bir odamga bir payg'ambarlik kelsa, zikr kelsa, sizlarni ogohlantirgan. Bundan nima deb bir ajablanadigan ish yo'q bunga. Nimishqa ajablanasiz sizlar deb chiroyli nasihat qiladi Nuh alayhissalatu vassalam. Va litattaqu va la'allakum turhamun. Ammo shunday qilsanglar, sizlar albatta umidki sizlar rahm qilinsizlar. Alloh subhanahu va taoloning rahmatiga erishishinglar uchun shunday bo'ldi bu. Buning ajablanadigan nari bor. Fakazzabuhu fa anjaynahu wallazina ma'ahu fil fulki va aghraqna allazina kazzabu bi ayatina innahum kanu qauman amin. Shundoq go'zal nasihatlardan keyin ular nima bo'ldi desa, fakazzabuhu ular uni yolg'on chiqardi. O'tib borasan, tuninki odamdan bizning yanimizdagi bir odamni aytasan, sen qo'pab endi payg'ambarlik sana nerdan keladi dedi. Fa anjaynahu wallazina ma'ahu fil fulki biz eni nijotlik berdik va uning bilan bo'lgan mo'minlarga nijotlik berdik kimida. Va aghraqnallazina kazzabu bi ayatina bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlarni to'pon balasi orqali g'arq qildik. To'pon balasining tarixini to'pon balasi desa butun o'zlik mayli buddistlar bo'lsin, mayli mushriklar bo'lsin insoniyat tarixida bu mavjud. Bu hammamizga ma'lum. Ularni qanday qildik? G'arq qildik. Innahum kanu qauman amin. Chunki ular ko'r edi. Subhanalloh. Yana Qur'oni Karim bu yerda bir go'zal bir tasavvur, güzel bir fikrni o'tirib qo'ymoqda qarindoshlar. Haqiqiy ko'rning kim ekanligini, ko'rdiganlarning kim ekanligini Qur'ondan bilib oling demoqchi. Halbuki Nuh alayhissalatu vassalamning g'arq bo'lgan shu vaqtda insoniyat dunyosining soni 7 milliardga yetgan deyiladi. Tarix. Ularning hammasi ko'z ko'rib, tug'ma ko'rlar emas edi. Uni zikr qilmaydi tarix. Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Balki ularning ko'zlari biznikidek yo'g'on bo'lishi mumkin, ammo qalblar ko'rdi. Alloh taolaning degandek فإنها لا تعمل الأبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور. Kör oladigan فإنها لا تعمل qalbdir. قلوب التي في الصدور kökstik qalblar kör oladi. La ta'mal absar ko'zlar ko'r olmaydi. Undaq kör bo'ladigan ko'z emas, kör bo'ladigan kökslardagi qalblardir. Deydi Alloh subhanahu va taolo. Bu yerdagi kör degani ularning ko'zlari balkim nihoyatda buloqdek ko'zlari bo'lgan bo'lishi mumkin, ammo qalbi ko'zlari ko'r edi dedi. Va ila adina axahum hudan qala ya qawmi ibudulloha ma lakum min ilahin g'ayruh afala tattaqun. Biz Ad qavmiga ening qarindoshi bo'lgan Hudni avatdik. Alloh subhanahu va taolo bu surada Nuh alayhissalatu vassalamning qissasini mushishlik bayon qildi. Qolgan Nuh alayhissalatu vassalamning qissasi zoti Qur'onda ko'plagan yerda zikr qilindi. Navbat kelgan chog'da yana to'xtalamiz. Bundan keyin Alloh Ad qavmidan iborat bo'lgan buyuk bir qavm bor. Buni zikr qildi. Ularga ening qarindoshi Hudni avatdi. Hud dediki: "Ya'budulloha ma lakum min ilahin g'ayruh afala tattaqun." Ey xalqim, bumi xalqim dedi mana. Sizlarga eningdan boshqa iloh bo'lmagan Alloh qilam qulchilik qilinglar. Afala tattaqun? Sizlar bir odam bo'lasizlarmi? Taqvo bo'lasizlarmi? Degani odam bo'lasizlarmi? Odamiyligingizga qaytasizlarmi? Yo'qitib qo'ygan insoniyligingizga qaytasizlarmi? Yo'qitib qo'ygan insoniy fitratingizga qaytasizlarmi? Chunki har bir inson vijdon bilan, iroda bilan, haqiqiy pok tabiat bilan tug'iladi. Kullu mavludin yuladu ala fitratil islam fataran nasa alayha la tabdila li xalqillah. Allah fitratning üstüge insanı yarattı. Her bir insan Müslüman tug'ildi. Müslüman tug'ildi demek pakiz tug'ildi. Adem tug'ildi. İnsan tug'ildi. Keyin andin qarg'ilishib, hayvonlashib, vahshiylashib, birsi-birsinin yo'lovsiga aylangan bo'lgandi. Uning uchun payg'ambar dediki, acaba bir odam bo'lasizmi? O'zingning mas'uliyatini ado qilish tirishadigan shundoq bir his tuyg'usi bor inson bo'lasizmi? فقال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. Yana keldi mana mala. A bir narsani bilmaydigan qarqo'saq dehqonlar, qarqo'saq saraliq bular u bizmi demaydi ekan. Dali qo'lida kichkina huquqi bor, kichkina puli bor, kichkina yuz obro'yi bor. Ha, yuqorida men degandek, o'zining shu yuz obro'laridan, uningdan, buningdan foydalanib qaqsoq qilib, mazlum xalqning ustida atchab turdiganlar qarshi chiqar ekan bunaqa. Bu qonuniyatgan bu qarindoshlar. Bu cho'nglar, cho'nglar oqsoqollar dediki, kofir bo'lganlardan. O'z qavmidan kofir bo'lgan oqsoqollar dediki, inna lanaraka fi safaha. Jazman biz albatta ko'ramiz biz seni. Ey Hud, ahmoq, bilimsiz, aqling toza, yetilmagan bir ahvolda ko'ryapmiz dedi. Safaha degan shu. Madaniyatsiz degan bo'ldi hozirgi tilda. Va inna lanadunnuka minal kadibin. Albatta biz seni gumon qilyapmiz, biz seni yolg'onchilardan gumon qilyapmiz dedilar. Tunuginki bilan bugungilarning falsafalari, qilgan gaplari nima degan o'xshaydi? Uning uchun fir'avnlar o'lar, fir'avnlik o'lmas. Abu Jahillar, Abu Taliblar o'lar, Abu Jahillik, Abu Taliblik o'lmas. Mavlar o'lur, mavliq o'lmas. Gitlerlar o'lur, Gitlerlik o'lmas. Chingizxonlik, Chingizxon o'lur, Chingizxonliklar o'lmas. Qala ya qavmi laysa bi safahatun walakinni rasulun min robbil alamin. Hud alayhissalatu vassalam ularga dediki, ey qavmim, laysa bi safaha. Allohu akbar. Payg'ambarning axloqi yana. Menda sizlar degandek bir ahmoqlik, bilimsizlik yo'q menda. Demadek ularning yuziga meni bilimsiz deyishayotamsan, meni Alloh taolo avatgan bir payg'ambar tursam, bilimsiz bo'lsa seni deyish to'g'ri keladi. Va johil, ahmoq, nadonlar, tarsalar deb ular qabul ketmadi. Sizlar degan bilimsizlik menda yo'qdi. Valakinni rasulun min robbil alamin. Albatta jazman men, lekin men Robbil alamin taolo va taqaddas tarafidan bo'lgan bir elchidirman. Uballig'ukum risalati robbi va ana lakum nasihun amin. Men sizlarga mening Robbimning risolatini yetkazmoqchiman va men sizlarga bir amin, ishonchlik, samimiy bir insondirman, nasihat qilg'uchiman. Ava ajibtum an ja'akum zikrun min robbikum ala rajulin minkum liyunzirakum. Sizning ajablanish tegishlik nimanglar bor? Ajablanamsiz sizlar? Shuning jihatdan keldi sizlarga. Sizlarning tarafidan bir zikr, Robbingning tarafidan bir zikr keldi. Sizlarning ichingizdan bo'lgan bir odamga xuddi Nuh alayhissalomning so'zi og'zidan chiqqan bilan o'xshash. Demak, vahiyning payg'ambarlarning kelish manbasining bir ekanligi, o'xshash ekanligi va ularga berilgan da'vat, nubuvvat risolatining manbasining o'xshash ekanligi, bir ekanligi chiqadi. U bo'lsa-mu Alloh ekanligi. Uning uchun va'da bir zidlik yo'q, birsi-birsini moslashgan, tamoman o'xshash kalimalardir. Liyundirakum, sizlarni agalandirg'ay. Vazkuru, ey insonlar, ey xalqim, sizlar xotirlanglar. Izja'alakum xulafaa. Alloh taolo sizlarni yer shariga izbosar qildi. Min ba'di qavmi Nuhin, Nuh alayhissalatu vassalamning qavmidan keyin. Va zadakum fil xalqi basta. Sizlarga Alloh subhanahu va taolo jasomatda, badan qurilishlarida, xilqatda ziyoda qildi. Ad qavmi to'g'risida o'xshash bo'lmagan rivoyatlar mavjud qarindoshlar. Sura Fajrda buni tafsiliy bayon qiladi. Ular shundoq taraqqiy qilganki, kuchli bir qavmki, zaminning tog'larning zaminni qo'yib, tog'larni teshib, tog'larning toshlari bilan imorat solgan, qasr imoratlarni qilgan, mana shundoq insonlar ekanligini deydi. Ular taraqqiyotda chekiga yetgan insonlar. Ham o'zining qaddi qomatimi cho'ng deyiladi. Mana Nuh alayhissalatu vassalamdan keyin sizlarni qanday qildi? Yer shariga izbosar qildi, orqama-orqa gullandirdigan, yer sharini taraqqiy qildirgan qildirgan qilib, shuni eslanglar. Chunki Nuh alayhissalatu vassalamning to'pon bolasidan bularning xabari bor ekanligi deb chiqib turdi mana shu yerda. Tabiiyki xabari bo'ladi-da. Fazkuru ala Allohi la'allakum tuflihun. Undaqda ey xalqim, Alloh subhanahu va taoloning bu ne'matlarini eslanglar. Nijot topishinglar uchun. Umidki nijot topqaysiz. Qalu ajitana amda Nuh alayhissalom Bu payg'ambar bularga degandan keyin bularning payg'ambarninki Ad qavmining payg'ambarga qarshi qilgan nutqini deyapti. Dedilar ular, nim bo'ldi bularning javobi payg'ambarga desa, ularning javobi shu bo'ldiki, ajitana sen bizga lina'budallaha vahda yolg'iz bir Alloh qulluq qilishimizni keltirdingmi? Va nadaru biz terk etgeymiz biz andaq bir ilahlarniki ma kana ya'budu abauna bizning ota bobolarimiz ibodat qilgan narsani tashib sening og'zingdan chiqqan bir yolg'iz Allohga ibodat qilish uchun bizni shuni chaqirishga keldingmi? Ta'tina bima ta'iduna in kunta minas sodiqin. Keldi bizga bir narsaniki va'da qilsan agar sen rostchillardan bo'ldigan bo'lsan. Sen bir Allohga uva buva deb yurmay, beshimizga nima keltirsang quloqdan kelganini qila dedi deydi yani. Bizning tilimizdek Uyg'urchilashtirsak. Qala qad waqa alaykum min robbikum rizsun va ghadab atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum va aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan fantadiru inni ma'akum minal muntazirin. Peygamber ularga dedi ki, cezmen silahının üstüne silahının Rabbinin tarafından bir pislik, rijis, meynetçilik ve gadab ve gazap geldi. Yani demek silahga nisbeten Allah subhanahu ve teala tarafından bir nizaset, bir yamanlık, meynetçilik ve şundakla bir gazap silahga keldi. Etucadilunani fi asma'in semmaytumuha entum. Sizlar manga bir ismlar to'g'risida jidal qilamsizlar, mujadil qilamsiz sizlar manga bir ismlar to'g'risidaki at qo'ydinglar sizlar. O ismni sizlar va sizlarning otanglar. Ma nazzalallahu biha min sultan. Uningga Alloh taolo hech qanday bir hujjatni tushirmagan. Sizlar va o'zingning ota bobolari buni ijod qilib o'zinglardan Tangri iloh deb o'zinglar ismini qo'ygan bir ismlar to'g'risida manga sizlar mujadil qilib takallashmoqchimi, jidal qilmoqchimi? Fantadiru inni ma'akum minal muntazirin. Unda sizlarni kutinglar. Jazman men sizlar bilan birga kutkichilarning qatoridan. Menmi kutay dedi. Demak, o'ttirisida mana shunday dialoglar bo'ldi. Tevhid ve hakikat, adalet to'g'risida. فَاَنْجَيْنَاهُ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا وَقَطَعْنَا دَابِرَ الَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَمَا كَانُوا مُؤْمِنِينَ. Biz Hudni nicat verdik, Hud bilan bo'lgan mu'minlarga nicat verdik. Biz tarafimizdan bo'lgan bir rahmet bilan. وَقَطَعْنَا üzdük, kesip tashladik, quritdik, gumron qildik biz bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqargan insonlarning oqibatini. Dubur dabiral qavm faquti'a dabiral qavm deb keldi-ku boshda. Ya'ni dubur oxirat degan gap, ya'ni tarixini uzdik, kökini, yiltizini kesdik degan ma'noda. Va ma kanu mu'minin. Bular mu'min emas edi. Bular Alloh subhanahu va taologa ishonmaguchilar edi. Alloh subhanahu va taoloning birligi va borlig'iga, avatgan payg'ambarga, payg'ambar elib kelgan risolatlarga ergashmasdan uningga qarshi chiqqanlar edi. Ularni biz halok qildik. Payg'ambar va payg'ambar bilan bo'lgan mu'minlarni nijotlik berdik. Demak, yer sharining qonuniyati mana bunda davom qildi va davom qilmoqda. Alloh subhanahu va taolo bu oyatlar bizga payg'ambar va payg'ambarning ergashuvchilarining ko'rdigan kunlari va uning qarshi chiqqanlarning oqibati val oqibatu lit-taqvo. Allohu g'olibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Eng oxiri oqibatlarning taqvolarga, taqvodorlarga mansub ekanligi, mu'minlarning g'alaba qildiganligi va buni ko'p insonlarning bilmaydiganligi. Masala faqat zaman va vaqt masalasi ekanligini Alloh subhanahu va taolo uqtirdi. Alloh subhanahu va taolo sizlar bilan bizni haqiqiy payg'ambarlar va payg'ambarlarning varislaridan qilsin. Alloh subhanahu va taolo sizlar bilan bizni yaratilishimiz g'oya, yaratilish g'oyamiz bo'lgan muttaqi, taqvo insonlardan qilsin. Insoniyligimiz bilan, odamiyligimiz bilan tug'ildik. Shundoq yashashga va shundoq Alloh subhanahu va taoloning huzuriga ketishga Alloh muvaffaq qilsin. Va axiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.